penggantian IC program CJB 100BD. Ini nih hasilnya nih, amplinya seperti ini. Ini nih IC nya nih, nanti akan berubah suaranya. Ini udah dicopot nih, ini IC ini. Pas untuk penggantian IC program. Nah, nanti mau dipasang IC program baru tipenya CJB 100BD yang ada suara tembakannya pulsar. Oke, tunggu lagi bentar. Sudah terpasang IC yang baru CJB 100BD. Ini IC yang lama nih, ini yang baru diprogram tadi. Ini isinya. Tunggu 5 menit ya, karena baru dipasang tadi panas pakai solder uap. Kita mulai. Udah ya, gampang kok masangnya kalau punya solder. Kalau nggak punya solder, pakai korek api aja.